Shalom, selamat hari Minggu man banta kerina, nande bapa turang senina. Sope si masuki i bas ibadahta Minggu 24 Mei 2026 enda, i bas liturgi Minggu Pentakosta sada, mari kita ras rende i bas lagunta si pertama mekap, Tuhan Yesus Ulu Kegeluhen. I bas Tuhan aku nggeluh, Tuhan si mere gegeh. La pediatndu aku ndabuh, gia maunku celus. Teguhndu tanku ataku, gelah aku lalap. Tupung mataku terilu, ku gejap Tuhan si ngepuli pusu. Kekelengenndu la erbelang bagi lau si malem, arah uruk deleng-deleng, sekumbal-mbal merata. Tendingku i bandu tenang, lanai lit kebiaren. Paksa rena kesusahen, ku gejap berendu bangku kengasupen. Bandu Tuhan aku ernalem, i bas kerina dampar kegeluhen. Beserta senang gia, Kam lalap kupujiken, bas meriah tah mesera, gelarNdu kumuliaken. Paksa tangis tah pe tawa, geluhku kuendesken. Tuhan si mada kuasa, Kam Tuhan, Kam me ulu pengarapen. Kekelengenndu la erbelang bagi lau si malem, arah uruk deleng-deleng, sekumbal-mbal merata. Tendingku i bandu tenang, lanai lit kebiaren. Paksa rena kesusahen, ku gejap berendu bangku kengasupen. Bandu Tuhan aku ernalem, i bas kerina dampar kegeluhen. Susah ntah senang gia, Kam lalap kupujiken, bas meriah ntah mesera, gelarNdu kumuliaken. Paksa tangis tah pe tawa, geluhku kuendesken. Tuhan si mada kuasa, Kam Tuhan, Kam me ulu pengarapen. Dua. bandu Tuhan, aku ernalem. I bas kerina dampar kegeluhen, susah ntah senang gia, Kam lalap kupujiken. Bas meriah ntah mesera, gelarNdu kumuliaken. Paksa tangis tah pe tawa, geluhku kuendesken. Tuhan si mada kuasa, Kam Tuhan, Kam ulu pengarapen. Kam Tuhan, Kam ulu pengarapen. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Selamat wari Minggu. Majelis Runggun nehken selamat wari Minggu man banta kerina si bengket ku bas kebaktin i bas wari si sendah enda. Janah adi lit atendu pelayanan khusus, ntah pe pelayanan doa bage pe ras konseling pastoral pribadi, banci hubungindu majelis. I bas minggu enda ilakoken lakon persadan si badia, pembinaan ras retret pendeta se-Klasis Bekasi Denpasar ilakoken i bas wari Senin seh ku Kamis 25 seh 28 Mei 2026 i Salatiga. Enggo ikirimken surat atestasi ku BPMR GBKP Runggun Padang Bulan KM 7 Klasis Medan Deli Tua kerna pindah keanggotaan turang senina bage pe anak kekelengenta si tergelar Gabriela Putri beru Sembiring. Momo pertama, e maka erpalasken surat Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Yogyakarta nomor 012/A.1.9/7/2026 kerna surat permohonan penggunaan lahan parkir sehubungen ras lakon persekutuan doa Oikumene Hana se-Yogyakarta si ilakoken i GKPS Yogyakarta, maka i bas wari Senin 8 Juni 2026, jam 5 seh jam 18 WIB, lahan parkir gerejanta ipakeken guna mendukung kesuksesen lakon enda. Sue ras keputusen sidang majelis runggun tanggal 7 Mei 2026, perihal kolekte khusus, maka peruntuken kolekte sue ras i teruh enda. Pertama, kolekte khusus i bas Minggu 31 Mei 2026 ibahan ku kas inventaris. Kolekte khusus i bas Minggu 7 Juni 2026 ibahan ku ngawanken ntah pe peneguhen sidi. Kolekte khusus i bas Minggu 14 Juni 2026 ibahan ku kesejahteraan pendeta. Kolekte khusus i bas Minggu 21 Juni 2026 ibahan ku kas diakonia. Kolekte khusus i bas Minggu 28 Juni 2026 ibahan ku kas inventaris. Tambahan informasi kerna peruntuken kolekte enda, pertama, e maka peruntuken kolekte i bas kebaktin Minggu 31 Mei 2026, e maka kantong telu kolekte ekstra bulanan Oikumene PGI ras kas inventaris. Peduaken, peruntuken kolekte i bas kebaktin Minggu 7 Juni 2026, e maka kantong sada kolekte umum, kantong dua kolekte ekstra UEM, kantong telu kolekte ngawanken itaruhken ku lebe. Enca peteluken, kerna warna ntah pe penomoren kantong kolekte enda iaturken majelis si ertugas i bas warina. Berikutna, enggo ilakoken tukar tambah i bas motor Honda Supra X NF 125 TD MT nari ku motor Yamaha Mio M3 125 AT kode SE 88, alu skema donasi ntah pe hibah terarah arah kekelengenta keluarga Bapa Loren Ginting, e mekap naras Diaken Sutini Sri Lestari Beru Sebayang. Serah terima inventaris enda ilakoken i bas tanggal 1 Juni 2026 secara resmi i bas Ketua Runggun ku BPGBKP Perminggun Solo i Solo. Ertoto kita segelah inventaris enda erguna i bas mendukung kerina pelayanan-pelayanan detaser si itempatken i Pos Perkabaran Injil GBKP Perminggun Solo. Berikutna, guna ndemi kelengkapen rumah kesekretariatan GBKP Perminggun Solo, ilakoken donasi terbuka i bas nampati kebutuhen ingan medem, tempat tidur, lemari, ras kompor. Senina turang kekelengen kami i bas Tuhanta Jesus Kristus si ergiah ukur muat bagin, banci ikut kam berpartisipasi. Banci kam ngerana ku Seksi Perkabaran Injil Pos Perminggun Solo, e mekap si tergelar Pertua Tanda Lias Ateta Beru Tarigan, tah pe Nande Tika Purba, ras Pertua Andida Beru Milala, ntah pe Nande Timmi Ginting. Ntah pe ku Kabid Marturia Runggun, e mekap Diaken Sutini Sri Lestari Beru Sebayang, ntah pe Nande Loren Ginting. Sue alu si ipeseh Moderamen GBKP, bulan oikumene PGI ilakoken alu make tata ibadah Gereja Masehi Injili di Timor, ntah pe GMIT. Erpalasken si e, maka bulan oikumene PGI i GBKP Runggun Yogyakarta ilakoken i bas wari Minggu 31 Mei 2026. Berikutna, sue alu si ipeseh Moderamen GBKP, Minggu UEM ilakoken alu make liturgi kebaktin ntah pe tata ibadah i bas Gereja Kristen Injili di Tanah Papua ntah pe GKITP. Erpalasken si e, maka Minggu UEM United Evangelical Mission ntah pe Organisasi Gereja Global i GBKP Runggun Yogyakarta ilakoken i bas wari Minggu 7 Juni 2026. Berikutna, momo peduaken kerna ngawanken ntah pe peneguhen sidi ilakoken i bas wari kebaktin Minggu pagi tanggal 7 Juni 2026. Persikapen ilakoken i bas wari Sabtu 6 Juni 2026 jam 17 WIB. Berikutna, Mupel Permata GBKP ilakoken i bas wari Jumat seh Minggu 22 seh 24 Mei 2026 i Retreat Center Sukamakmur. Perwakilen Permata GBKP Runggun Yogyakarta i bas lakon enda, e mekap Sais Evanda Barus selaku Ketua Permata, bage pe Septen J. Owen Surbakti selaku Ketua Permata 2023 seh 2025. Berikutna, Mupel KKR GBKP ilakoken i bas wari Kamis seh Minggu 28 seh 31 Mei 2026 i Retreat Center Sukamakmur. Perwakilen KKR GBKP Runggun Yogyakarta i bas lakon enda e mekap Ekin Ananda Putra Pratama Sihombing selaku Ketua KKR GBKP Runggun Yogyakarta. Perpulungen jabu-jabu sektor Korinti ilakoken i bas wari Senin 25 Mei 2026, jam 18 WIB ingan pulung i gereja, si mada jabu e mekap Bapa Eudia Ginting. Perpulungen jabu-jabu sektor Filipi ilakoken i bas wari Rabu 27 Mei 2026, jam 18 WIB ingan pulung i gereja, si mada jabu Bapa Anita Ginting. Perpulungen jabu-jabu sektor Galatia ilakoken i bas wari Rabu 27 Mei 2026 jam 18 WIB ingan pulung i gereja, si mada jabu e mekap Bapa Ben Bangun. Enggo ilakoken diakonia sakit rawat inap ntah pe DSRI Runggun, nandangi turang senina ntah pe anak kekelengenta si tergelar Jinia Beru Barus i bas wari Minggu 17 Mei 2026. Enggo ilakoken diakonia sakit rawat jalan DSRJ Runggun nandangi turang senina kekelengenta si tergelar Diaken Nande Agata Tarigan Beru Hutajulu i bas wari Minggu 17 Mei 2026. Enggo ilakoken kunjungan diakonia sakit rawat inap DSRI Runggun ras diakonia klasis man senina turang bapa kekelengenta si tergelar Pertua Emeritus Bapa Roy Tarigan Sebero i bas wari Senin 18 Mei 2026. Berikutna, berita ceda ate enggo idilo Dibata serayan kekelengen Tuhan si tergelar Pertua Emeritus Irama Tarigan Sebero i bas wari Selasa 19 Mei 2026 jam 6.05 WIB i Rumah Sakit Umum Pusat RSUP Dr. Sardjito Yogyakarta. Peradatenna enggo idalanken i bas wari Rabu 20 Mei 2026 i Rumah Duka PUKY, Yogyakarta. Liturgi penguburen enggo ilakoken i Gereja GBKP Runggun Yogyakarta ras TPU Sunten Cemetery Banguntapan, Bantul. Enggo ilakoken ngapul-ngapuli nandangi Nora Pertua Emeritus Irama Tarigan si beru ras keluarga, i bas wari Sabtu 23 Mei 2026 jam 15 WIB i gereja. Ertoto kita man Tuhanta Jesus Kristus, maka kekelengenta enda ras kerina keluarga besar megegeh dingen lampas terapul. Enggo ilakoken diakonia sakit rawat jalan DSRJ Runggun nandangi turang nande kekelengenta si tergelar Karo Kaila i bas wari Sabtu 23 Mei 2026. Ertoto kita maka Tuhan Yesus Kristus si masu-masu i bas kerina proses pemulihenna. Runggun ngataken bujur man turang seninanta si enggo nehken persepuluhen ras persembahen pengataken bujur si tergelar: sada, keluarga Pertua Emeritus Bapa Neni Sebayang, ras kedua, orang tua Permata Teresia Kardin beru Sitepu. Data-datana banci sinin i bas momo gerejanta. Momo PJJ ras kategorial si deban banci sinin i bas momo gerejanta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, minggu enda e me Minggu Pentakosta pemena. Wari Raya Pentakosta ngingetken kita paksa Dibata mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. I bas kebaktin enda, sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Perpulungen ipindongen kami tedis. Mari ras kita rende i bas KEE nomor 313, Purung Meriah Kal Kami Kerina. Purung meriah kal kami kerina, jumpa i bas rumah si badia. Reh min kam, o Bapa si mulia, ka kerina badia jadina. Sah-salih pusuh kami, layasi ukur kami, pengarapen reh teguhna, kiniteken reh paguhna. Wari ras berngi enggo ibentasi, keleng atendu tetap nemani, i bas berat kam lalap nampati, i bas susah kam si ngelayasi. Layasi ukur kami, pengarapen reh paguhna, kiniteken reh paguhna. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus, si jadi penebus man manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ibuat i bas Kitap Lukas 1 ayat 35a. Bagenda firman Tuhan. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam." Erpalasken kata Dibata enda, Sipuji Ia ras kita ngendeken KE GBKP nomor 118, bait 1, 2, ras 3. O Kesah Si Badia e, bengketi pusuh kami pe, layap si ukur kami, terang si di Surga nari e, nerangi ukur kami pe, petenang tedis kami. Maka kami sikap kerina make pedah ras kataNdu. Bere man kami min dameNdu. Kam si mere ukur kami e, Kam si ngajari kami pe, temani kami rusur, gegehi kiniteken e, lah tetap jingkang kami pe, tatap min kami rusur. Toto kami, bere man kami dame ras Kesah Badia. La gelarNdu ermulia. Gegehi kami kerina min ikut pedahNdu, tetap kin bas kegeluhen kami, bas kerina paksa-paksa pe, terpaksa kesusahen pe, tetap temani kami. Tuhan, Tuhan, teguh kami, sampat kami seterkelin. Bere gelarNdu ku pebelin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Pujin man Kesah Si Badia guna jadi penampat, sibaca secara responsoria. Dibata la pernah nadingken manusia, tetap iberekenNa penampat si encidahken kebenaren Dibata man banta. Bujur Tuhan, keleng ateNdu la pernah nadingken kami. Dibata mereken Kesah Si Badia guna jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen. Bujur Tuhan, terpujilah gelarNdu. Kesah Si Badia me si jadi penampat man kami i bas ndalani kegeluhen. Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende arah KEG BKP nomor 245, bait 1, 2 ras 3. Ini la ngasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Mari sibaca secara responsoria. Dibata Bapanta si Mulia enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati lenga kusikapken pusuh ukurku jadi ingan KesahNdu si Badia ngkuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa maka enggo iberekenNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku, seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben. La kupentar ncibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole sigejapken kinilangasupenta i bas paksa teneng. Paksa teneng ibenaken. Paksa teneng enggo dung. Siakuken dage kinilangasupen-Ta man Dibata arah enden-endenta KE GBKP 197 bait 1 ras 3. Kesah Tuhan lusurlah ku bas perpulungenndu. Ukurna petetaplah, kerna lalap saja bandu. Idi lona perdosa, bina kapen man bana. Kam si latih ras berat, aku bandu penampat. Kesah Tuhan bengketlah ku bas pusuh kami e. La lit gelah kesah ngasup kam nampati pe. Tangkas sora pendilo, Tuhan kap pengadilo. Kam si latih ras berat, aku bandu penampat. Perpulungen, mari ras-ras kita tedis. Dibata mpetetap ukur manusia. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, guna mpegegehi kita i bas geluh enda. Bage me pe, Kesah Dibata reh nampati kita, kita si kote enda. Sabap la sieteh kuga arusna kita ertoto. Kesah e me ertoto kerna kita man Dibata alu kelsehen si la terbelasken. Dibata si ngidah pusuh peraten manusia, meteh kai sura-sura Kesah, sebab Kesah emindo man Dibata guna anak-anak Dibata, janah sue ras peraten Dibata. Sipuji Tuhan alu ngendeken KE GBKP nomor 202 bait 2 ras 5. Kerna geluhta, peraten daging si mbah min, pindo lebe gegeh bana, maka kita erdahin. Ernalem gelah tutus min gelah. O Yesusku, bahan aku ernalem gelah. Ola lupa toto bana ras kataken bujur pe. Mbue kapen pemerena, ola lupa kita e. Tutus min gelah. O Yesusku, bahan aku ernalem gelah. Perpulungen enggo banci kam kundul. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Kitap Keluaren 35 ayat 30 seh 35. Ibaca kami arah mimbar nari. Bagenda kata Dibata. Tukang-tukang si beluh erbahan Kemah Perjumpan. Nina Musa man bangsa Israel, "Tuhan enggo milih Besalel, anak Uri, kempu Hur, i bas suku Juda nari. Ia enggo idemi Dibata alu kesahNa, janah enggo iberekenNa man bana kepentaren, kengasupen ras pengertin erbahan kerina barang-barang si mejelina. Guna ngerencanaken potongen barang si mejile, jenari erbahanca i bas emas, pirak, ras tembaga nari. Erbahan permata-permata ras namakenca i bas bingkena, erbahan ukir-ukiran kayu, ras erbage-bage dahin si deban. Erbahan barang-barang si mejilena. Man Besalel ras man Oholiab anak Ahisamah, i bas merga Dan nari, enggo ibereken Tuhan kengasupen, ngajarken kebeluhenna ertukang man kalak si deban. Man bana duana enggo ibereken Tuhan pemeteh i bas erbage-bage dahin, jadi tukang ukir ras tukang tenun, si ngasup erbahan lenen halus, wul biru, ungu ras megara, ras uis si deban. Ia ngasup erbahan kai-kai pe janah pentar ka pe ngerencanaken potongen barang. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Terpujilah gelar Tuhan. Kekelengen Tuhan, i bas wari enda radu ras ka kita ngaloken Kata Dibata i bas Minggu Pentakosta enda. Ope denga sialoken Kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, si mada kuasa i bas kegeluhen kami. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, i teruh perkuah ateNdu. Minggu Pentakosta enda ngingetken kami maka Kesah Si Badia enggo ringan i bas kami kerina. Enggo tetap ukur kami, adi kami ngikutken Kam, erdalan i bas mentasi gelumbang kegeluhen doni enda. Ajari kami, Tuhan, i bas penegu-neguNdu, idah kami deleng si meratah, tapi tantangen si mbelin. Idah kami lawit si biru, tapi badai tetap lit. Idah kami dukut-dukut si meratah, tapi lit denga nipe, lit denga kacip gelang. Babaindu kami mentasi wari-wari kami. I bas wari enda ipegegehindu kami, gelah i bas kami mentasi wari-wari e, ndarat i bas rumah pertoton enda nari, enggo ipelimbaruindu kami, enggo ibersihkenndu ka kami ngulihken. Ajari kami, Tuhan. KemahenNdu si percayakenndu wari enda, guna nehken kataNdu, Kam si masu-masu, gelah seh sura-sura Tuhan man kami kerina, man isi jabu kami, man pusuh perukuren kami, isaksiken kami uga keleng ate Tuhan si mbelin man kami. Ajari kami, Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Terpuji gelar Tuhan, malem ateta wari enda, Minggu Pentakosta enda, radu ras kita ngaloken Kata Dibata i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 13 ayat 47 seh 52. Mari sialoken Kata Dibata, Perbahanen Rasul-Rasul 13 ayat 47 seh 52, bagenda Kata Dibata man banta kerina. I bas ayat 47 ikataken, "Sabap Tuhan enggo nuruh kami alu kataNa, 'Enggo Kutetapken kam jadi terang man kalak si la nandai Dibata. Arah kam me keselamaten seh ku kerina doni.'" Megi si enda meriah ukur kalak si lenga nandai Dibata, jenari ipujina Tuhan erkiteken kataNa. Janah kalak si enggo ipilih Dibata gelah ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si rasa lalap jadi tek. Kata Tuhan mbar ku belang-belang daerah e. Tapi iajuk-ajuk kalak Jahudi diberu-diberu si tergolong ihamati kalak, si tutus nembah man Dibata, bage pe pembesar-pembesar kuta e, gelah ilawanna Paulus ras Barnabas. E maka mulai me isiksa kalak ndai Paulus ras Barnabas, jenari ipelawesna ia i bas daerah e nari. Iapusi Paulus ras Barnabas abu i bas tapak-tapak nahena, jadi sada tanda persinget kempak kalak e. Jenari lawes ia ku Ikoni. Ajar-ajar si i Antiokia dem alu keriahen dingen Kesah Si Badia. Dem alu keriahen dingen Kesah Si Badia. Terpuji gelar Tuhan. Salam meriah ukur i bas Minggu Pentakosta. Syalom man banta kerina. Lit penungkunen man banta. Ise nge si payo ngaloken Kesah Si Badia e? Ise saja nge si cocok ngaloken Kesah Si Badia? Siapa ya yang sebenarnya berhak menerima Roh Kudus? Siapakah yang sebenarnya boleh menerima Roh Kudus itu? Adi meriah ukur ninta, umumna teridah ku bas ayonta, ma bage? Aku meriah kel ukurku, enggo erjabu anakku. Aku meriah kel ukurku, enggo kuidah nterem kalak muji Tuhan. Ya. Aku meriah kel ukurku, ulang tahun, tahun enda lit ucapen selamat i bas sekalak teman si enggo ndekah kal kutimai ucapen selamatna. Iberekenna man bangku, meriah kel ukurku. Tentu meriah ukur enda, adi rehna i bas pusuh nari, teridah i bas ayo ras perbahanenta. Bage pe sebalikna, adi kurang sehat, adi ceda ate, adi kurang ka serpi, kurang ka ekonomi e, kurang ka gegehta, kote kal siakap. Ma bage? Teridah ka melus kerina. I jenda ngatakenca sekali nari, maka bas pusuh perukuren e tuhu-tuhu mpeturah kai si jadi i bas ekspresinta. Adi payo kin e ekspresi si rehna bas nari, secara umum, maka adi meriah, meriah. Adi la meriah, teridah ka la meriah. Em salah sada respon si teridah. E maka sekalenda meriahlah ukurta, maka sikataken, "Selamat Pentakosta, kawes kemuhen," kataken alu cirem. Selamat Pentakosta, salam kita. Ya, salamlah kiri dan kanan, bilang, "Selamat Pentakosta, ya." Selamat Pentakosta. Sungguh itu semua hadir di dalam diri kita. Kalau tadi ini ibadah kebangkitan, kebangunan iman, enggo lompat-lompat kita enda musikta, ma bage Bang Haga. Sudah meriah. Kalau dulu pernah kami di Sinabung, maka ikataken sekalak pendeta, "Teman," nina, "sanga si ndai lit rimau, ya, batang jeruk itu kalau sudah banyak nanti kumannya, akarnya itu dulu ada namanya, apa ya, citlaneng ada, atau merah." I je katakenna bagenda, "Mis endekenndu, gegeh kuasa Kesah Si Badia. Semprotindu kerina e, mate kumanna ndai," nina. Gegeh kuasa Kesah Si Badia e mbabai kita, uga kin si tuhuna wari Pentakosta e, tuhu-tuhu seh ku pusuhta. Mari, apakah mpeturah ukurta sekalenda? Tuhu kin Kesah Si Badia e mpeturah i bas pusuhta? Tuhu kin Kesah Si Badia e mpedarat kerina ukur gulut? Apakah benar kuasa Roh Kudus itu mengeluarkan rasa kecewa kita, rasa sakit kita, rasa dendam kita, rasa duka kita? Apakah benar-benar Roh Kudus itu boleh berkuasa di dalam diri kita? Dan ketika orang Kristen mengalami perubahan karena Roh Allah, maka kegembiraan itu sungguh-sungguh dia terima. I jenda, i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul 13 ayat 47 enda, ikataken i jenda maka Paulus ras Barnabas i bas nehken Kata Dibata, meritaken kerna kuasa Tuhan, ikataken i bas ayat 47 katakenna bagenda, "Sabap Tuhan enggo nuruh kami, alu katana, 'Enggo kutetapken kam jadi terang man kalak si lanai ndai Dibata. Arah kam me keselamaten seh ku kerina doni.'" Megi si enda meriah kal ukur kalak si langa nandai Dibata. Bayangkan, orang yang belum mengenal Tuhan itu, ketika ucapan itu sampai kepadanya, dia sangat gembira. Pernah sekali waktu, ada kebangkitan kebangunan iman di Klasis Sinabung, di Kampung Siabang-abang. Lit kam anak Siabang-abang jenda? Siabang-abang, labo Siadek-adek. Adi Batu Karang, terus ku arah Bintang Meriah, belok dari Tanjung ke Siabang-abang. Kebangkitan kebangunan rohani ndai, kalak GBKP mbabasa. I bas kebangkitan kebangunan rohani ndai, kepeken lit salah sada i je kalak Sunda, baru pindah dari Bandung ku Siabang-abang jadi si ngemo. Kenca enggo dung ibadah ndai, nina, "Kualoken Yesus. Kai pe si katakenndu ndai kuangka," nina. "La pe kueteh bahasa Karo, kuangka. Aku tidak mengetahui bahasa Karo, tapi aku memahami apa yang dikatakan tadi. Aku menerima Yesus," nina. Itu adalah peristiwa yang kami catat di dalam hati, bahwa Pentakosta itu bukanlah hanya pada tahun 1400 tahun yang lalu, atau lebih 2000 tahun yang lalu. Tidak untuk itu, tapi untuk setiap zaman. Berkuasa. I jenda teridah kal ayat 48, langa nandai Dibata. Jenari ipujina Tuhan. Dari mana dia bisa memuji Tuhan belum mengenal Allah? Dari mana? Pertanyaan secara mendetail man banta, adi kita enggo jadi kalak Kristen, apai ka kita ya, apalagi kita sudah menjadi Kristen. Bukankah selayaknya memuji Tuhan dengan sungguh-sungguh sampai ke hati yang terdalam? Enda pe ngatakenca janah kalak si enggo ipilih Dibata gelah ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu, si rasa lalap. Kata Tuhan, mbar ku belang-belang daerah e. Ya, begitu banyak orang mendengar dan mereka juga menyampaikan nyala firman Tuhan tentang kebangkitan Yesus dan tentang Yesus yang naik ke surga, keselamatan yang telah diterima itu. Tapi, enda tapi, selalu ada yang negatif, selalu ada penghalang, selalu ada tantangan, selalu ada yang dipakai kuasa kegelapan. Tapi iajuk-ajuk kalak Jahudi. Padahal Yesus hadir melalui orang Jahudi. Tapi orang Jahudi itu sendiri yang membujuk-bujuk diberu-diberu si tergolong ihamati kalak, si tutus nembah man Dibata. Bage pe pembesar-pembesar kuta e gelah ilawanna Paulus ras Barnabas. Coba kita rasakan sampai ke hati kita. Seandainya ini terjadi, seandainya umpamana enda terjadi, i bas jabunta, i bas gerejanta, i bas situasi, i bas paksa kinirsadan e lit, iajuk-ajuk kalak kita erbahan la mehuli. La kapndu mesui kal pusuhta enda. Diajak-ajak orang kita berbuat yang tidak baik, "Udah, nggak usah kau lakukan itu," nina. Bagaimana hati kita? Ini adalah orang-orang yang diajak, yang diajak itu orang-orang si tutus. Si tutus, diberu-diberu si tutus. si tuhu-tuhu ipake Tuhan, si tergolong ihamati kalak, si tutus nembah man Dibata. Bage pe pembesar-pembesar kuta e, gelah ilawanna Paulus ras Barnabas. E maka mulai me isiksa kalak ndai Paulus ras Barnabas, jenari ipelawesna ia i bas daerah e nari. Ipelawes hamba Tuhan ndai. Iajuk-ajuk, gelah kerina kalak la ngaloken Yesus. Situasi enda situhuna kal enggo lumrah. Situasi enda situhuna kal enggo biasa. I bas cermin yang jernih ada suasana gelap di sana. I bas cermin si mencerminkan perukurenta, i je lit si terbiasa atau nggit atau ipake kuasa gelap mengatakan itu bodoh, itu buruk, itu jelek. I bas enda jadi sada min pengenehenenta kerina, wari Pentakosta enda idemi Kesah Si Badia. Orang yang dipenuhi oleh Roh Allah, orang yang jujur hatinya, lurus jalannya, tulus hatinya, mau menyampaikan kabar baik, bukan kabar ketakutan, bukan menggentarkan keadaan, tetapi membawa solusi, membawa jalan keluar, membawa edukasi, membawa damai, membawa kekuatan untuk melayani. Kekelengen kami senina ras turang i bas Yesus Kristus, maka lit dua bagin Pentakosta enda i bas kita nggejapken. Si pertama e me, tuhu Pentakosta e me kerna mperingeti panen gandum pertama, ucapan syukur ras pasu-pasu bas Tuhan nari, banci sinen Imamat 23 ayat 15 seh 16. Bage pe uga bangsa Jahudi ndarat i bas Mesir nari, i bas wari si pe-50-ken ngaloken 10 perentah Tuhan, Keluaren 19 ayat 20. I je ncidahken maka pasu-pasu Tuhan e iperingeti ka tiap tahun i bas Pentakosta, kerina kalak Jahudi i bas kerina belang-belang doni reh ku Jerusalem. Enda me peristiwa Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 5 seh 11. Kerina si enggo marpar merap i japa pe reh ku Jerusalem. Bahkan itulisken i je lebih kurang 15 bangsa asal Jahudi, tapi reh ku Jerusalem ngataken bujur nembah man Tuhan. Penting i jenda maka penggenapen i bas padan si mbaru, i bas Perbahanen Rasul-Rasul e, Kesah Si Badia e reh labo terjeng guna ngataken bujur i bas panen gandum, tapi ersada i bas muji Tuhan. Adi i bas kitab Kejadin 11, Babel itu menunjukkan pecahnya bahasa, maka Pentakosta menunjukkan 15 suku-suku itu tadi justru siangkan ia. Dia memahami. Hatinya ada bukan untuk perang, tapi untuk memuji Tuhan. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Si terjadi i bas paksa nusurna Kesah Si Badia, adi siinget piga-piga minggu si lewat enggo ikataken tanda-tanda Kesah Si Badia. Bahkan 3.000 kalak banci ngaloken Yesus, pertobaten. Lit kesimpulan dua, Pentakosta bas padan si ndekah ngaloken kata Dibata i bas loh batu. Ya, di tengah-tengah begitu bangsa Israel itu keluar dari Mesir, mereka menerima 10 perintah di loh batu. Tapi dalam Pentakosta, dalam Perjanjian Baru, Kesah Si Badia nuratken Kata Dibata i bas pusuh. Ringan i je Kesah Si Badia e. Ringan. La terjeng i bas batu. Kata Dibata e la terjeng i bas Alkitab. La terjeng i bas medsos. La terjeng i bas kita ngerana kerna Kata Dibata, tapi seh ku pusuhta, mpeturah ukurta. Amin. Peturah. Iah ku gereja ninta man kerina jelma, adi labo Kesah Si Badia mpeturah bas pusuhta, labo banci. Piga kalak pe kita reh ku gereja, adi la sialoken, la sigejapken pribadi lepas pribadi Kesah Si Badia e, labo banci. Iah-iahken majelis. Enggo kita majelis, iah-iahen kita, oke. Adi la turah, labo salahta. Kesah Si Badia mpeturahsa, labo kita. I jenda pe, tantangen zaman semakin sulit, semakin banyak, semakin erbage-bage cara rukur. Adi pitu wari kita enggo ikut pekan doa, maka wari enda lakon persadan si badia. Ngatakenca tiap tahun lit pekan doa, tiap tahun lit pekan keluarga, tiap tahun lit pekan penatalayanen. Si inget Yohanes Pembaptis ngatakenca, "Bertobatlah," nina. Ringsada e si pertama kal, bas jabunta, teruh kikikta e. Em si pertama kal pemberitaan Yerusalem si mbaru ndai. I bas enda, kebutuhen gereja i bas Pentakosta enda labo terjeng kehadiran saja, tapi mpeturah kiniteken, mbabai kita tuhu-tuhu nggeluh i bas Kata Dibata e. Gereja ikataken tubuh atau lahirnya gereja, inilah harinya Pentakosta. Dilegalkan bahwa Pentakosta itu menjadi hari ulang tahun gereja sedunia dilahirkan dari Pentakosta. Amin. Si inget e. Setiap Pentakosta itu ternyata secara teologianya bahwa dia disebut juga hari ulang tahun gereja itu di Pentakosta. Adi tangtangna cebuni kerina ajar-ajar e, tapi kenca Pentakosta, ia enggo pang ngalaken kematen, ngalaken si ugapana pe enggo pang. Bage pe, adi siidah Pentakosta enda terbalik, adi bas Kejadian 11, maka terjadi kesombongan, terpecah belah semua bangsa-bangsa dan bahasa, tapi dalam Pentakosta, dalam berbagai bahasa berkumpul, dalam berbagai tabiat, dalam berbagai hal inspirasi, Kesah Si Badia e mbabai kita kerina ersada. Si peteluken, padan Yesus enggo igenapi, Yohanes 14 ayat 16 seh 17. Padan enda lalap lit i bas slide 2 enda banci sinen. Padan Dibata e banci teridah, si pertama, "Ih Tuhan, kualoken kal Kesah Si Badiandu." Boleh dibantu slide-nya yang kedua? Iya. Enda pe terinspirasi ya, siklus ya. Nderbih pertuanta nande Ketsia pe katakenna siklus kehidupan. Payo kal, Kesah Si Badia e pe banci kabang bas kita nari. Banci kiam bas kita nari, ih Tuhan, Pentakosta kal wari enda. Kualoken Tuhan KesahNdu Si Badia e, mantap. Meriah kal ukurta, puji Tuhan. Mulih gereja enda pe lit nge tantangen. Gereja yang sesungguhnya adalah saat kita berada di luar. Saat tantangen e reh man banta. Tapi Kesah Si Badia tetap nge arak-arakna kita. E maka si peempatken maka kembali kita melakukan pertobatan. Tiap minggu kita ku gereja ngakuken dosa. Tiap wari pe, adi bengket Kesah Si Badia i bas kita ngakuken dosa. Inget kami sekalak perbapan, nuri-nuri ia man anak-anakna, katakenna bagenda, "Ih, anakku," nina, "Kesah Si Badia e enggo tuhu-tuhu bengket wari enda man bangku. Lang ndai, kuidah teman i bas kantor, kutinju kel ateku ayona," nina. "Kutinju kel ateku ayona. Lalap, lalap pekiak-kiakna aku, tapi kutahan kel tinjungku e, nakku. Kuinget lit denga kam kerina, e maka kumasukken tanku ndai, Kesah Si Badia e kal mbabai aku, nakku," nina. "Lang kutinju kel ateku ayona ndai," nina. E kam ndu ngeri e. Kesah Si Badia kal nahan tanta enda. Kesah Si Badia kal nahan babahta enda. Kesah Si Badia kal nahan pusuhta. Ise pe banci sitinjun sada ras si debanna, tapi Kesah Si Badia e kal mbabai kita tahan pusuhta e, labo mejile kita sitinjun. Ma bage? Amin. Mulih gereja bahagia. Enggo serahken man Dibata, sudah selesai. Pagi-pagi ka. I jenda ngatakenca, perubahan pusuh enda pe bergelombang enda. Sesuai umur, anak-anak, remaja, dewasa, terus Saitun. Adi Saitun ia enggo kalem, ya. Oh, bage, Saitun, Shalom Saitun. Enggo kalem kerina Saitun e. Enggo melemuk ia bas Tuhan. Adi kita remaja denga kuakap si 50 tahun enda, ma bage. Ih, gua nge temanku e teta. Adi Saitun ia enggo kalem, ma bage. Apai ka bagi Bang Hagar teman-temanna, ih, meriah denga naik gunung, trail, ih, meriah denga kal kerina. I je pe Kesah Si Badia perlu kal. Adi idahndu ku kos-kosan anak kami Permata, ku kos-kosan anak perana si nguda-nguda, hati-hati, ma bage. Ih, menam kal ndai, bene kal aku enda tendu, ma bage. Kesah Si Badia pindolah. Jaga, kelengi aku Tuhan ninta. Ih, menam kal ndai dompetku enda keri kal. Tuhu Tuhan, la keri senku enda. Kesah Si Badia e bengket. Janah ia la pernah nadingken kita. Bengket Kesah Si Badia, si pempatken e me genduari jaman Kesah Si Badia. Gelah situasinta Pentakosta e tuhu-tuhu ringan i bas kita. Ringan ia. Kalak si ndalanken Pentakosta igejapkenna Kesah Si Badia e seh man bana. Bagi pengogenta ndai, si enggo iogeken diakenta alu mejile kal. Adi ia bahasa Jawa, totok, tapi bahasa Karo enda enggo mantap kal banna. Oke, puji Tuhan. Puji Tuhan. Tambah-tambah si beluh i bas ngoge Kata Dibata. I jenda tukang-tukang si beluh erbahan Kemah Si Badia. Ate Dibata arah pengogen enda, kerina talenta si erguna bas kita enda, Kesah Si Badialah mpeturahsa. Kesah Si Badialah si makekenca. E maka energi positif, energi si mehuli, banci sipakeken. Adi nderbih kita pekan doa wari pepituken, sarafta enda pe merespon si mehuli nina pertuanta, adi ia dokter saraf, bagian saraf. Si mehuli sarafta enda pe, adi siedukasi lalap si mehuli, mehuli ia nina. Adi perang kin ateta sarafta enda, perang lalap. E maka bas Kata Dibata e ngerbanca kita dame. Bujur Tuhan. Adi solusi mau cepat atau lambat, i bas Tuhan e dame kerina. Terpuji gelar Tuhan, selamat menghidupi Pentakosta, Kesah Si Badia ndemi kita kerina. La pernah tadingkenna kita, em si mehergana kal. I bas gelar Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Amin. Mari kita ertoto. Tuhan, Bapa kami, si mada kuasa bas geluh kami, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Ibabaindu lalap kami nggeluh i bas Kata Dibata. Aminna gia melala tantangen, tapi meriah ukur kami bagi Paulus. meritaken Berita Si Meriah. Meritaken Berita Si Meriah e, meriah ukur kami. Sebab lit Kesah Si Badia. Ciri khas Kesah Si Badia lit bas ringan bas kami, meriah ukur kami, muji gelar Tuhan. Tenang kami ngadapi pusuh kami, perukuren kami. Bage pe meriah ukur kami, dahiken dahin-dahin Tuhan. Gelah kami si keleng-kelengen sada ras si debanna, si iah-iahen Kesah Si Badialah si erkuasa. Talangi pusuh kami, Tuhan, ialemi kami salah kalak, gelah kami pe tetap bersih perukuren kami. Kam Dibata si ngkuasai, mengendalikan diri kami. Kami i teruh kendali Dibata. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina. Siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i tengah-tengah doni enda, alu sikap sempurna si belasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, tergelar, si gelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, telu wari enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, pergundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kita kerina. Kekelengen Tuhan, genduari bengket kita ku bas lakon persadan si badia. Pengakun kiniteken banci sibelasken kari i bas lakon persadan si badia. Man bandu si lenga ikut i bas ngawanken, lenga banci ngaloken lakon enda. Terpujilah gelar Tuhan. Mari man bandu kekelengen kami, gelah sibuka tutup enda. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari bengket kita ku bas lakon persadan si badia wari enda. Ingetlah, Dibata ringan i bas kita kerina. Kerina kita pribadi lepas pribadi, i bas kita Dibata enggo erkuasa. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, genduari Sibengketi me lakon persadan si badia. Kenca kita sada minggu ngikuti Pekan Doa GBKP, arah lakon enda ate Tuhan reh ku tengah-tengahta. Gelah erteguhna persadanta ras Tuhan, janah reh teridahna persadanta ras kerina kalak si tek man Tuhan Yesus. Bagi Yesus ertoto kerna kita, nina, "O Bapa, ertoto aku man bandu, gelah ersada min ia kerina, ersadalah min ia ras kita, bagi Kam ersada ras aku, janah aku ersada ras Kam. Ersada min ia gelah tek doni enda, maka Kam me si nuruh aku." Enda me kata Tuhan kerna lakon enda. Tapi gelah lit gunana, gelah arah lakon enda pe kita ndatken perkuah ate Dibata. Sieteh nge maka kita labo metunggung ikut i bas lakon enda, e maka ngaku me kita lebe. Si pertama, kurang tutus ertoto ku rumah pertoton i bas wari Minggu. Kurang waktunta erbahan pertoton ras keluarganta. Kurang kesempatenta notoken perbeben temanta, perbeben kalak si deban. Kurang tutus notoken gerejanta, notoken dahin pebelangken Berita Si Meriah. Kurang tek maka lit ulih pertotonta. Sipindo gegeh man Tuhan gelah kekurangen enda banci siakuken. Bagi ikatakenNa, ngaku me kita, maka kerina si tersinget enda e me erkiteken dosanta, ngaku me kita. Maka asa ngasupta alu penaruhken ras pengiahken Kesah Si Badia, ateta perubahi perukuren ras peraten, ngikutken Tuhan Yesus Kristus, i bas ketutusen ateta ertoto man Dibata. Kasa kalak si bage ukurna, ialoken Tuhan Yesus i bas lakon persadan si badia enda. Dage, kalak si kurang tutus ertoto, la mehuli lagu langkahna, janah ipemersikna ukurna, la arus iatanken i bas lakon persadan si badia enda. La banci kam minem tare calung Tuhan, jenari minem ka tare calung setan. La banci kam man i bas meja Tuhan, jenari man ka kam i bas meja setan-setan. 1 Korinti 10 ayat 21. Tapi la isehken kata enda man bandu, maka mbiar kam ndahi lakon enda. Labo idilo Tuhan Yesus kalak si serta, tapi kalak perdosa idilona, kalak si ngakuken kesalahenna ras perlatunggungna, si erkadiola ras jera atena, kalak si medersa ukurna, si latih dingen beraten erkiteken dosa-dosana, ia me kap idilo Tuhan. Mari tedis kita kerina. Aloilah penungkunen enda. Si pertama, tuhu ceda kal atendu kerna dosandu. Dua, erpadan kam maka atendu tutus ertoto man Dibata, erpalasken kiniteken man Tuhan Yesus Kristus. Telu, erpadan kam nggit ngkelengi Dibata, teman manusia, ras kerina tinepa Dibata i bas doni enda. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Sidahi genduari Tuhan Dibata alu pertoton sekalak-sekalak ninta i bas ukurta. Katakanlah ini di dalam hati kita, doa kita. O Tuhan, kulebuh kami bas kelbung kesusahen si mbages nari. Dengkahken penderkuhku, O Tuhan, begiken sorangku mindo penampat. Adi atendu ertaktak kerna dosa kami, ise kin banci pulah i bas ukumenndu nari? Tapi i bas Kam lit pengalemi dosa, gelah kami malang man bandu. Masmur 130 bait 1 seh 4. Iendesken kami bas gelar Yesus Kristus. Amin. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, alu sikap sempurna si belasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dahi si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngerana kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken kata Dibata ngataken man bandu, "Desken remang erpagi-pagi dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu." Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Enggo banci kam kerina kundul. Mari sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta 207 bait si peduaken ras si pelimaken. Kubegi sorandu erlebuh man bangku, la aku pe i Golgota ngendesken geluhku. Reh aku, Tuhan, ngadap man bandu. Yesus, dudurken tandu, alokenlah aku. Salahku kugejap bas kegeluhenku, penyalemanku e tetap. sebab enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus berngina i je, idudurken, ibuatna me roti, icepik-cepikna, iberekenna man ajar-ajarna nina, "Buatken, enda me kulangku si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, "Buatken, kerinana tarisa, calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken. Buatken, enda me kulangku si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken, kerinana tarisa, calung enda padan si mbaru i bas darehku si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken. Kerinana tarisa. Calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu." Buatken. Buatken, enda me kulangku si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken, kerinana tarisa. Calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali lako peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken, enda me kulangku, si ibereken man gunandu, lakokenlah bage, guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Kekelengen Tuhan, adi Tuhanta Yesus Kristus, berngina i je idudurkenNa, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa, nina, "Buatken, panken." Enda me kulangKu, si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca dung man, ibuat Yesus calung jenari nina, "Buatken, inemken. Kerinana taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali inem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Mari kita ertoto. Malem kal ate kami, Tuhan, kalak si nggeluhken geluhna la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. Malem kal ate kami, adi kami nggit ngikutken perentah-perentahNdu, si ndarami Dibata alu bulat ukur. Malem kal ate kami, adi kami erdalan i bas dalan Tuhan, si la pernah erbahan kesalahen. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Terpujilah gelar Tuhan. Mari sibereken persembahenta, baik i bas persembahen khusus, bage pe i bas persembahen umum. Kari bagi semalna, kam kekelengen kami, perbapan si dilaki, arah kemuhen kami, masuk kari arah tengah. Bage pe kekelengen kami, kam kerina, Moria ras kita i jenda ras diberu, arah kaus kami, masuk kari ku tengah. I bas nehken persembahen enda, Kata Dibata jadi palas man banta kerina, e me i bas katana, Masmur 50 ayat 23. Ngataken bujur e me persembahen si mpehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini. Terpuji gelar Tuhan, mari kita rende i bas Kitab Ende-enden 289, bait 1 ras terusna. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kap cilingementa, malem ateta. Tuhan Dibata penalementa, penanam nanam bas geluhta. Keleng ateNa kap penusur, lalaplah ngataken bujur. Ingetlah pedana rusur, segedang umur, Dibata kap cilingementa, malem ateta. Tuhan Dibata penalementa, penanam nanam bas geluhta. Adi sesura-suranta, labo e perban gegehta, maka ula kita lupa, Ia merekenca, Dibata kap cilingementa, malem ateta. Tuhan Dibata penalementa, penanam nanam bas geluhta. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kap cilingementa, malem ateta. Tuhan Dibata penalementa, penanam nanam bas geluhta. Keleng ateNa kap penusur, lalaplah ngataken bujur. Ingetlah pedana rusur, segedang umur, Dibata kap cilingementa, malem ateta. Tuhan Dibata penalementa, penanam nanam bas geluhta. Adi sesura-suranta, labo e perban gegehta, maka ula kita Mari bengket kita ku bas pertoton, ibereken kesempatan, ertoto pribadi lepas pribadi, ertotolah. Ibagiken Dibata kerina pertotonta. Sipersada totonta kerina. Tuhan Bapa kami si mada kuasa bas geluh kami. Ngataken bujur kami man bandu i bas wari enda. Enggo ipenangkih kami toto kami sekalak-sekalak. Idemi alu kuasa Kesah Si Badia. Kami percaya Roh Allah mendiami hati kami, pikiran, membimbing kami melalui firman yang hidup di dalam hati dan pikiran kami. Tuhan, bawalah kami selalu dalam rancangan-Mu untuk saling menguatkan, meneguhkan, mendukung, menolong. Baba kami kerina, Tuhan, i bas sura-suraNdu. Tek kami maka ibegikenNdu kerina pertoton kami. 10 wari ertoto, 3 wari ertoto pribadi lepas pribadi. Bage pe ertoto ka kami i bas rumah pertotonNdu si badia enda. Tek kami kerina e mbabai kami guna meteh ngingat, nginget keleng ate Tuhan. Mindo kami alu mengisngis, mindo kami alu meseksek, mindo kami man Tuhan, gelah tetap idengkehkenNdu pertoton kami. Tuhan, Kam si mpekena-kena kami kerina, perdalinen kami. Meriahlah ukur kami katawari paksa pe, i bas ndahiken dahin Tuhan, i bas kegeluhen tep-tep wari, i bas pendahin, i bas keluarga, i bas perpulungen, gara ernala Kesah Si Badia bas kami kerina. Enggo ialemindu dosa kami, enggo akuken kami dosa kami. Janah meriah ukur kami ndalanken keleng ate Tuhan katawari paksa pe. Ertoto pe kami kerna keluarga almarhum pertua emeritus bapa kami, Bapa Roy Tarigan, kekelengen kami, senina turang kami. I ja Nora ras keluarga, anak-anak, Kaila, Permain, kempu, Kam mereken pengapul si tuhu-tuhu, petetap ukurna, tetap ndalanken kegeluhen enda bagi si ngena atendu. Tek kami lit rencana Dibata i bas keluarga guna ilanjutken, guna ipebelin anak-anak kempu, gelah banci erkemalangen man Tuhan, meriah ukur aminna gia iluh i bas mata. Tetap ukurna ngikutken Kam, ersada arih, ersada ukur i bas Kam. Tuhan, bage pe ertoto kami kerna kerina kekelengen kami si paksa genduari sakit, ntah langa banci ku gereja, maka babaindu ka kami banci reh ndahi ia sekalak-sekalak, guna ngaloken lakon persadan si badia. Bage pe ertoto kami kerna keadaan ekonomi kami kerina. Babaindu kami, gelah tetap ukur kami, kai si enggo iberekenndu, banci igunaken alu mehuli. Bage pe kerna persembahen si enggo iendesken kami enda, Kam masu-masu erguna i bas pelayanen gereja. Tuhan, man senina turang kami si nehken persembahen, perpuluhen, pengataken bujur, Kam masu-masu. Bage pe man senina turang kami, kekelengen kami si berulang tahun, enda pe Kam masu-masu. Tambah keriahenna ngikutken Kam. Tambah keriahenna guna naksiken gelar Tuhan. Meriah ukurna katawari paksa pe i bas Tuhan, bage pe keluarga, bage pe kerina kekelengen i sekelewetna. Tuhan, Secara khusus pe i bas wari Pentakosta iperingeti kami enda kerna pembangunen rumah pertotonNdu enda, radu ras kami kerina ertoto. Erdalan min pembangunen enda, janah banci igunaken sen si enggo ipepulung, mekuah ateNdu. Sebab bas Kam lit Kesah Si Badia mbuka dalan, bas Kam ngenca mpengasup kami, guna mandat si enggo ibereken membangun rumah pertoton enda, mekuah ateNdu Bapa. Kerina pelayanen enda berpusat i bas Kam. Mbabai kami kerina jadi pasu-pasu man sekelewet kami. Enda pertoton kami, pengataken bujur kami, pakailah kami kerina guna naksiken Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina, bengket kita ku bas perpadanen man Tuhan. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Padan aku, Tuhan, bereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia si ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ringan i bas kegeluhenndu. Padan aku, Tuhan, tetap ninget Kam si ngiani diringku ras Kesah Si Badia. Kam me penampatku si mpengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Mari sipuji Tuhan, gelah tetap ukurta i bas perpadanenta man Dibata, i bas Kitab Ende-enden 309 bait sada ras si peduaken. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahndu banci dalanken, emkap tanda kami bas kegeluhen, katandu si man gelema, gelah tangkas keteras perbahanen, bangin kami tetap bas kebujuren, surgandu keperayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dang kegulutan, sampatindu kami lako naluken dosa si man si naken. E maka ola kami tadingken i bas kami ndalani kegeluhen, gadat kami kemenangen. Marilah kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan si belasken. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si rusilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Pakekenlah Kesah Si Badia si enggo ringan i bas geluhndu, jenari aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Iajari KesahNa e me kam kerna kai pe, Janah kai pe si ajarkenna tuhu kap, labo salah. Dage, ikutkenlah pengajaren Kesah e, janah tetaplah kam ersada i bas persadan i bas Kristus Yesus. Amin. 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 Guna ngujungi kebaktinta, mari kita masuk ku bas paksa teneng, paksa teneng si mulai. Paksa teneng enggo dung, mari kita sisalaman kiri ras kanan. Selamat wari Minggu, selamat wari Minggu Pentakosta si pertama. I jenda iundang kami man kam seksi PWG, karna surprise man kita i bas wari Minggu enda, lit enggo ipesikapna sitik kerna pekan-pekan. Mari. Bujur, puji Tuhan, shalom untuk kita semua. Kami dari seksi PWG mengucapkan terima kasih. Kemarin kita semua sudah mengikuti pekan-pekan doa. Walaupun kita tidak menyampaikan ada penghargaan untuk pekan-pekan, tetapi di pekan-pekan kemarin banyak talenta-talenta yang sudah diberikan, baik dari kategorial maupun PJJ. Untuk itu, dari kami Runggun GBKP memberikan penghargaan, ya, penghargaan kepada yang sudah memberikan talentanya. Baik, siapakah dia yang beruntung? Persembahan lagu dari kategorial Mamre kemarin diwakili oleh anak kami, Gracia. Mari ke depan. Kemudian yang kedua adalah kemarin persembahan dari Mamre itu Filipi. Oh, dari Filipi. Persembahan lagu dari Filipi adalah anak kami, Gracia Purba. Ada. Ada, ini ada empat. Kemudian persembahan lagu dari Mamre adalah anak kami, Chelsea Malau atau Chelsea Perangin-angin. Permata ya. Permata ya. Baik, persembahan lagu yang ketiga adalah dari PJJ Korinti. Mari dari perwakilan Korinti. Yang keempat adalah persembahan lagu dari PJJ Galatia. Mari kalau. Ada satu lagi, ya, yang kami teliti dengan diam-diam, ya, sangat setia pada Tuhan. Beliau melakukan doa pra pekan doa dan melaporkannya pada PJJ. Siapakah dia? berhak mendapat penghargaan adalah Nora kami, Pertua Emeritus Nande Deta. Mari ke depan. Yang sudah kami panggilkan, kami persilahkan maju ke depan. Gracia, iya, dipanggil. Gracia Purba, Chelsea Malau, Nora kami, kemudian perwakilan PJJ Korinti dan perwakilan PJJ Galatia. Mari, Nora, silakan, Nora. Mari, Kak. Berhak kami mendapat. Galatia. Bapak Loren, Ketua Galatia. Ketua Korinti. Iya. Dari Galatia. Mari, perwakilan. Oke. Baik, untuk memberikan teratur, teratur, Bi. Ya. Ya, nggak apa-apa. Baik, untuk memberikan hadiah, kami harapkan dari Ketua Diakonia perwakilan untuk memberikan kepada anak kami dari persembahan dari Permata. Bujur, ban anak kami, Chelsea Malau Perangin-angin, semoga Tuhan memberkati. Kemudian yang kedua adalah dari Sekretaris GBKP. Mari kami, pertua kami, Bapak Ezra, kepada anak kami, Chelsea Purba, yang kemarin semangat memberikan persembahan, ya, Gracia Purba yang kemarin memberikan. Gracia, Gracia. Oh, dipoto, dipoto. Ya. Dipoto. Kenang-kenangan ya, Nak, tambah semangat ya. Gracia ya. Ya. Untuk penghargaan yang ketiga adalah kepada Nora kami. Ya, Nande Deta, kepada kepala bidang Marturia kami persilahkan untuk memberikan. Jadi kenal kita ya kepala bidang kita yang baru ini ya. Udah selesai. Ya, mari dipoto. Maaf, ini baru pulang jaga malam, jadi ngantuk-ngantuk ya. Ya, baru pulang jaga malam. Oke, bujur. Semangat selalu buat contoh ya, Nora kami. Nah, sekarang ada kelompok yang bagus dari PJJ Korinti. Mari kepada kakak kami, Kepala Bidang Koinonia, untuk memberikan hadiah 1 juta rupiah. Wuh. Teng, teng, teng. Terima kasih, Korinti, semangat. Nah, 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 yang terakhir. Terakhir, siapakah dia? Kepada PJJ Galatia yang semangat latihan, paling banyak hadir, kami berikan penghargaan sejumlah 1.500.000 rupiah. Kepada Ketua Runggun GBKP, kami persilakan untuk memberikan hadiahnya. Mari kepada Pendeta Yulia untuk maju ke depan. Mari, Pendeta Julia, Ketua Runggun GBKP. Semangat melayani. Baik, kami dari PWG sangat berterima kasih atas kerjasama dari tim MMS, Slide Multimedia, Song Leader, Ketua PJJ, Ketua Kategorial, Mamre, Moria, Saitun, KKR, dan Permata yang sudah mengajak jemaat untuk semua aktif dalam Pekan Doa. Bekerja di ladang Tuhan sungguh manis. Tuhan memberkati pelayanan kita. Bujur. Ya. Telat, telat, telat. Makanya kemarin aku tanda tanya kok masuk ini. Masuk Galatia. Mana kin Bapak Janari itu tadi? Masih ada? Di belakang. Oh, ya nanti dipanggil aja ke ruang belakang. Bujur, i bas minggu enda mungkin i gerejanta lit denga tamu mungkin? Lit si pertama kali denga ergereja i bas gerejanta enda? Hah? Oh, enggo mulih. Puji Tuhan. Mejuah-juah. Kalau sudah tidak ada, mungkin ibadahnya kami tutup. Bujur ras mejuah-juah, ketemu lagi kita di hari Minggu depan. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina, bujur man bandu kerina. Tes, tes. Tuhanku, pelas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas ndalani geluhku, la ula sialus nahengku. Dengkehken sorangku erlabuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosaku, o Tuhan, la hatai bas kiniulin.